récit pourrait enchanter le monde qui nous entoure. Il suffisait de savoir le regarder avec un regard neuf, rafraîchi par la certitude shakespearienne qu'il n'est plus merveilleux en ce monde qu'en peuvent contenir tous nos rêves. Souvent, sur des murs écaillés, dans la vase d'une mare, dans la braise qui s'émiette en cendres, dans l'assemblage fortuit de cailloux sur un sentier, au contour fluctuant des nuages, j'ai vu des paysages inattendus, des champs de bataille tumultueux, des visages d'une beauté indescriptible, des monstres, des démons et bien d'autres images stupéfiantes. Je n'avais qu'à choisir et à compléter. Je l'ai vu là, criant « Papa, regarde !» J'ai fait tenir mon bâton et s'émerveiller devant ce déséquilibre si fragile. D'un bout de bois, vacillant entre sable et béton, qu'il avait lui-même fait tenir je ne sais comment. Mais déjà son regard trop sauvage encore ne savait rester en admiration devant sa création vacillante. Il y avait trop de choses à observer, des choses que mon regard ne sait détecter. Vous savez, ces choses sur lesquelles les jeunes nourrissons balayent leur regard, sans tri préalable, leurs petits yeux grands ouverts, pas encore obscurcis par la projection de ce qu'ils auront désormais à voir. Il se met encore dans l'espace magique d'avant la restriction. Il choisit seul, parmi les innombrables possibilités que lui présente le réel. Des fois, c'est lorsqu'on lève la tête qu'on se rend compte que les mécanismes qui nous entourent sont bien plus compliqués que ce que l'on aurait imaginé.
On réalise d'un seul coup que les forces qui nous entourent nous dépassent. Elles nous dépassent tellement qu'on oublie de penser que la Terre tourne. Et nous restons là, les pieds sur terre, tandis que rien ne semble bouger, à part les hauts et les bas de notre existence. On pense pouvoir s'évader, être un être à part entière, mais au final, un fil invisible nous réunit lentement. On se met à danser automatiquement sans s'en rendre compte. Puis on comprend que la musique de l'âge n'est qu'un ouroboros, perdu dans un enchevêtrement d'ambiance où le début et la fin s'en mêlent. Finalement, une sonnerie résonne et hurle en un murmure que le voyage est fini. Jusqu'à que quelqu'un prenne notre place. Puis tout se répète infiniment, comme ces vieux manèges qui ne vieillissent pas. Immortels. Émerveillement de toutes les époques, quel que soit notre âge. D'un seul coup, les images qui se présentent à nous apparaissent nettoyées de toute saleté. Comme un rêve où tout devient possible, même nos rêves les plus fous. Une ville qui, tout à coup, au lever du jour, se réveille, encerclée d'un verre qu'on n'aperçoit pas. Une ville où même les adultes retrouveraient une étincelle d'enfance. Une étincelle mince et brève, certes, car les plus belles choses disparaissent aussi vite qu'elles sont venues à nous. Une ville balnéaire, imaginaire, qui émerge comme un nuage balayé par les vents. Mais avant qu'il se dissipe, l'âme d'enfant de ces citadins les avait déjà submergés de cette part de légèreté oubliée, qui fit naître un sourire sur leur visage, autrefois oppressés par l'ignorance. Et où les sons de la ville qui autrefois me donnaient envie de m'évader seraient calfeutrés, remplacés par les rires des discussions anodines qui me manquaient tant. Tous ces sons innommables, entre l'infinité éparpillée des choses, entre nous et les choses, entre nous et le monde, entre nous. Entre l'impossibilité de dire le monde à cause des choses qui l'offusquent plus encore qu'elles le constituent, et l'espoir de dire le monde par elle. Puis ces images se métamorphosent. Le rêve d'un jour qui est apparu comme ces boules de neige que l'on secoue, et qui en un bref instant nous transporte ailleurs, un court moment, pour finalement revenir à la réalité en un seul geste.